78-мӗш хут йӗркеленӗ ӑмӑрту пресса спорчӗн фестивалӗ ятпа паллӑ. Йӑлана кӗнӗ Советская Чувашия хаҫат эстафетине Андриян Николаева асӑнса ирттерчӗҫ. Хальхинче ӑмӑртӑва 2000 яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Спорт сывлӑх парнелет, кӑмӑла ҫӗклет, ҫынсене пӗр чӑмӑра пухать. Советская Чувашия парнисене ҫӗнсе илессишӗн ирттернӗ эстафета ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Шупашкарти кӳлемӗш тавра чупса тухма спортпа туслӑ ҫемьесем, ӗҫ коллективӗсем, аслӑ вӗренӳ учрежденийӗн студенчӗсем, республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫченӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Пирӗн Чӑваш патшалӑх университечӗ яланах ӑмӑртусене хутшӑнсах тӑрать. Советская Чувашия хаҫат ирттерекен эстафетӑна та вӑл кашни ҫулах хутшӑнать. Кӑҫал та пирӗн студентсем, пирӗн университетра ӗҫлекенсем ҫак эстафетӑна хутшӑнаҫҫӗ. Паллӑ спортсменсемпе чиновниксем чупса тухнӑ хыҫҫӑн старта спорт ӑмӑртӑвӗсене хаҫатра, телевиденипе радио эфирӗнче ҫутатакан журналистсем тухрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн икӗ команди те пулчӗ. Пирӗн компани чысне тележурналистсем тата радиожурналистсем хӳтӗлерӗҫ. Вӗсем пӗрремӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене пайларӗҫ. Паян чӑнах та питӗ пысӑк уяв. Эпир паян Чӑваш наци телерадиокомпанишӗн ҫак ӑмӑртӑва хутшӑнтӑмӑр. Кӑмӑлсем питӗ лайӑх чупса тухрӑмӑр. Ҫапах та пирӗн пӗрре те ывӑнни ҫук-ха. Мӗншӗн тесессӗн пире ҫакӑнта пирӗншӗн ҫунакан ҫынсем питӗ пулӑшрӗҫ. Вот пирӗн Мальвина пӗрремӗш чупса килчӗ. Спорт уявӗнче аслисемпе пӗрле кӗҫӗннисем те старта тухрӗҫ. Ку хутӗнче каярах юлнисем ҫитес ҫул валли тӗплӗнрех хатӗрленсе малти вырӑна тухма тӗллев лартрӗҫ. Эстафета хаваслӑ иртнине кашнин сӑнӗнче курма пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Дарина Игнатьева, Сергей Адушкин.